Sushi Daddy. Think say you dey wise. You are a mumu man. Omote. This man. How far now? Good afternoon. Good afternoon. Fine boy. Ah? E be like say you just come this area new. E never too tey I relocate come. I bin no dey stay this area. How far now? Be like na your area be this. I never see you before. Fine. We fit run paro small, even if na small paro na. Ah ah. Now you dey talk small small. Abeg come joor. Ah. Wetin dey happen? Why you dey do like this? You be stranger for the matter. No be fuck you wan fuck. May God not allow them, make them kill you. God have mercy upon us. Hey! Hey! Jesus Christ of Nazareth. Our mumu no too much. I no tell you say make you no dey disturb my line, eh? Na you be the first body wey I don use. E don tey when I be spirit, no be today. Ah, ah. She what? No be today I be spirit. Which one you dey call me, call me, call me? See, I even get one fresh body wey I wan enter like this now. See fresh body. Ah, ah. Where you dey go? Come, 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 come now. God will see us. No even see whether money dey this in pocket. All these stupid boys. Ah, ah. Dey waka dey find girls for street anyhow.